I told you. Yeah. Portable is an unloyal human being. And I told you guys as well that Portable is an unloyal human being. I know Portable for who he is. And I know what he is. E no get as e go sweet talk person like me reach. Me, I come dey understand, come dey accept the kind of human being wey him be. Agbero form of human being make me accept that kind of behavior. You guys might talk say e dey talk truth, e dey talk him mind, e dey do this. That one no dey unfaze me. He's who he said he is. And my experience, oga here, because you are the boss now. Eh? I'm not your experience oga. Well, let me greet them. Welcome back again. This time, boy again, Adams Link. And good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. I hope you guys are doing okay. Please try as much as possible to leave your comment and like this video, share it on all social media platforms, invite your friends, guys. And I have my celebrity local man, an experienced man here that has lived 100 years and he has known so much. So, how far? As we see Portable rant, I believe some of you may have listened to the video. I any need for me to play some so that they go hear am again. Me, I play this one. I'll say play another one again. Then we'll now come back to the real discussion. Portable for me is an unloyal human being, and nothing can ever change. Má worry, má worry. We dey America, you dey give me advice. Ṣé wọ́n tọ́ ẹ pàtì Nàìjíríà láti wá? Owó tó ń wá kọ́ ni mò ń wá ni. Grammy tẹ fẹ́ gbà kọ́ lèmi náà fẹ́ gbà ni. Ẹ wá advice mi. Gbé kémi lọ kó sọ́wọ́ àwọn kan. Ẹ̀yin ò ṣe kó sọ́wọ́ wọn. Wọ́n ní kémi lọ gba owó díẹ̀. Kọ́ tó gomi mọ́lẹ̀. Ẹ̀yin ò ṣe gbowó díẹ̀. Ẹ fi mí lẹ̀. Ẹ okay now. Ẹ̀yin wà, ẹ̀yin ṣiṣẹ́ pẹ̀lú better distributor. Ká lọ bólófo distributor, ó ga. Okay, má worry. Àwa gan a máa tó wọ Sony. Ẹ̀yin wà Sony. Ẹni ká lọ bá Empire. Ẹ̀yin ò ṣe lọ bá Empire. Ó ga. Ẹ̀yin rẹ̀ wọ́n ń jẹ́ kó sóríire. Ẹ̀yin fẹ́ gba Grammy, àwọn fẹ́ gba Grammy. Àjọ fi gagbága ní ọ̀gbẹ́ni, kò sí ọkọ̀ ọ̀gbẹ́ni. Hey, give me bad advice in America. We gotta do America ní ọ̀gbẹ́ni. Ah, ẹ mọ̀ kọ́tà sí ọ̀gbẹ́ni. Me, I play that one for you. Yeah. No, like another one, see Dave. That one na for him as Zlatan. That one na David wey dey talk to. No mention him name now. Dey there. If you no know, you no know. I go explain that to you. Say na David wey dey talk to. Jẹ́jẹ́ I dey on my own wey dey call me. Now, ṣé o ti wá fasi finish ni? You gats dey hear some kind talk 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 for inside club wey we dey. Na him dem wan, ah, ṣé no be Davido carry me go outing? Zlatan come dey call for video call, come give me. Davido come give me. Zlatan come dey power for me on phone. Say, "Oga, wey dey calm down o. Oga, do well o." Wetin I wan do? Na me and you dey, me and your person dey. Ẹ má máa ṣe nǹkan tẹ́ ẹ ṣe yẹn o. Ṣé Wizkid, Zlatan no dey give Wizkid chance? Why I come dey with Davido, Zlatan dey vex. Zlatan come give me phone. No, Davido come give me phone. Zlatan talk say, "Hello." Zlatan come dey power for me. You dey with am. Make calm down o. Make him do, make do well o. Make na tell Zlatan o. Kí ló ṣe? Ṣé Wizkid no give you chance? Ẹ mọ̀ nǹkan tá à ń ṣe o. Now, I dey with Davido. I say Zlatan come dey call, scatter the movement o. Cause na him Davido come dey ask me say, after that, Davido call the phone. Na him Davido come dey tell me say, they say me and Dami Cream, we dey fight, we dey fight and we sing. Na I say, "Boss, all those one na rubbish. Who call you sef? Wetin concern me with am?" Ẹ sọ fún Zlatan o, ilá ńlá lèmi o. Kó bá gbé gẹ̀ẹ́sì, ó máa lápá. Gbogbo yín débẹ̀ ni o. Ah, if you wan help me, help me. No follow mouth. Ẹ má máa tẹ̀lé ẹnu. Ṣé ẹ gbọ́? Ṣé ẹ, na me come America. I blow in America. I'm a superstar in America. Tí mi bá blow ẹ ni mi gùn mọ́ mi. Everybody dey wá lọ ń kà. I dey beg for future ni ọ̀gbẹ́ni, èwo ni ẹ wá sọ pé ẹ bẹ́ẹ̀ nìkan jà, ẹnìkan jà, ìwọ àtẹni tẹ́ ń jà, kí ló kàn pẹ̀lú ẹni bẹ́ẹ̀ jà? Súnmọ́ ẹ tó bá jà ọ̀gbẹ́ni. Ah, ṣé ìrẹ̀ yẹ? Near person wey dey fight, make kẹjọ jà. Èmi ò mọ̀ ń pa ẹ̀. Nothing concern me. Ní Zlatan wa lọ pè, kí mi ní pé Zlatan pè. Wípé, then, ó ní nǹkan tó ṣẹlẹ̀ ní club yẹn náà, èwo àbọ̀ gbégbó fún mi tí mo fẹ́ dágbó padà tó ní ò gbà mọ́. Ẹ mọ̀ nǹkan tẹ́ ṣe o. Ah, You give me smoke. You pour smoke, give me smoke. I go collect the smoke. I go puff and give you back. You say you no collect. Ah, ẹ mọ̀ kọ́tà nípa ní ṣe ọjọ́ ni. Ah, èwo ni wèrè kan náà? Ah, ṣé ẹ wá ní mi ni? Mo kàn gbé yín débẹ̀ ni o. Ah, ẹ lọ bèrè ọ̀sán tá a gbé kí ló ṣẹlẹ̀? Why you dey call? Why you dey tell me for phone say video call pé, "Oga, make you calm down. Oga, make you do well o." Kí ló kàn gbélé èmi àti ẹ̀ ṣàjọṣe kankan náà ni? Kó sọ fún o. Ìkọ́ máa ṣe. Máa sọ fún Zlatan spoil him money. Now I come take am on Zlatan. Come even enter the person wey suppose help am because say the person no help am. Experienced man, please let us know about your experience. No be experience because no be me e happen to, so I no get the experience. Ah, okay. Based on wetin Portable talk, if I dey Portable shoe, I will be angry. Why I say so be say I dey on my own. Davido call me because na Davido call am. Say, "Ah, guy, I hear say you dey America. Come. I dey so so place, dem meet up." The phone dey go. Davido paddy, Zlatan come call am. Even though I'm the one too. Because if you know that you no trust me or you no do this, for no even call Why you call me? Why you call me? Now you don call me now. And now me personally, I will be colleague, but I still believe say you pass me, I dey under you. Na who you pass smoke to? Na Davido, na Davido. Na Davido give am smoke. He say they pass smoke for each other. Pass smoke to am. So Davido pass smoke give am. So e now, e say na after the call wey the thing don spoil issue. No, no, he call smoke. Dem no dey pass one to each other. Davido pack am, pass am smoke, make smoke. He call smoke am, wan pass am back to Davido. Davido say your mouth dey smell. He also say your mouth dey smell, but he no collect the smoke. He no collect the smoke. Wetin mean na? Based on the mood don spoil already. Why Davido come pack am, come pass am smoke then? Maybe that time in mind never, you know, get how you do, something go just burst your head, you just vex for some, within some seconds. Based on say dem dey pass smoke, no be today dem don dey pass smoke. Yeah. I no talk of, I no talk any possible. When you know you want to, you know, they no pass am. So passing of smoke, men dey do am well well. Yeah. Okay. So me, if I dey Portable shoe, I'll be angry. And wetin he talk based on Davido too. Na vex make am talk am, but wetin he talk to me, e no see bad. Based on say, bro, if you wan help me, help me. He talk more. Wait first now. Based on this one wey you play first. Now, if you wan help me, bro, help me. No dey follow people mouth. Because this mouth say e feature, wey be Dami Clean insult you. When they do this video then, some month ago, this guy come out. Yeah, blast Dami Clean. Blast Dami Clean say he no know, Davido, he no know, he no know say na wetin the guy wan do, he no sing. And he say when Davido play that music, say he no measure anything to insult Davido for him own verse. Based on they just give am beating, him flow on top him beating. He no know the music is for Davido. So what are we saying? Now if Zlatan no understand, we talk say no understand. No be say, oh, you, no, okay, now, all of us know who Portable be. He don believe say, man, this Baba place man dey, if I no get this, I will get this. Now, on the process of the thing, my prayer point don dey work. One person come carry sapon for my garri. That means Portable dey move with the notion of na money. Ah, that say you dey see Davido, but him dey see money. Portable need two things. But we measure one, no measure one. Na future Portable dey find from Davido. Because he know say if he feature Davido, he go blow. Which me, I believe say, even though Davido no feature am, he must find am something. You get my point? But in own mindset, na feature. Okay. So now, maybe we don dey catch phone now. I don say, man, allow the wo dey tipsy small before I tell this guy wetin I wan, wey me and him do. One call come enter, Baba go vex now. Okay. Yeah, yeah. Yeah, yeah. You know, you don talk finish. Baba talk. Make I yarn. Baba yarn. Oh yeah, now make I yarn there. Say una go allow me yarn. Well, firstly, I want to make this clear. Like what you talk was right when he talk say he dey on his own, he no call anybody. Na Davido make e be see me I see you person, because e no dey feed me. I'll tell the truth. Davido na see me I see you person. I like see me, see me. He like dey carry unnecessary energy to himself. Na he go come Portable live to show say he dey America too. He say, "No worry, I go take you out on America," and he kept to his promise. He kept to his promise. Like wetin we dey talk before, Davido, he suppose know say Portable and Dammy Krane don do that song since. Nothing suppose to vex am. Wetin I dey feel say suppose vex Davido, no be vex am. Because that Dammy Krane music, Portable no use that music take insult Davido. I no go lie. When Dammy Krane release that song, Portable come outside talk say he no insult Davido. He no know why Dammy Krane dey use the music take dey insult Davido. He talk am, and I no blame Portable for that one at all. The election time now, I be think say Davido suppose hold for mind, but Davido no come even hold that one for mind. Maybe at the end of the day for that place, Davido just look himself for mirror, say, "Car be mumu." As he dey spend for person, make he don numerous occasion talk to me anyhow. Maybe he trigger am. That Zlatan talk. He trigger am. Remember many other things. You understand? But yet again, I no dey blame Portable. Na Davido I dey blame. Because me, I know the kind of person me Portable be. Portable is just money. Anywhere money dey, his loyalty lies there. That is just how it is for Portable. Anywhere money dey, his loyalty lies there. So Davido is 100% to be blamed for what he did, for hanging out with that guy. He come spend the money. That show, how much be that show? How much be that? I say two point something million. Two point something million naira show. If to say if he collect that show back, he for collect am back. But then again, let's now go come to the first video me I play about Sonny and Empire. David was giving him advice. Understand? Davido is signed to Sonny. There is a subsidiary on that Sonny that Davido is part of. That Empire something. Davido was trying to get Portable to sign to Empire. You understand? He no come work for am. You understand? I don't know that work. He just advise am normally. Then how Portable carry come online so. They talk say, "You want me I come sign for Empire something. Meanwhile, you sign for Sonny. You no want make I sign for Sonny direct." Say the same Grammy you dey look for, that me dey look for too. You understand? I no blame Portable. I no blame Portable for call because he insulted Zlatan, insulted Davido. That is exactly what it is. Or let me say, he exposed Zlatan, exposed Davido. Because you want do for me, for wetin Portable don dey reason now. You do for me small, you want chop my money for back. Na ripping be that one. Na the same ripping make e dey talk about. Na be wan happen to am. You understand? And meanwhile, Davido might not, because Davido no get dey use Portable money do. Davido na he don sign artist, he no collect one dime from artist hand. You understand? But Portable might take it the wrong way, or it just what it is. But me, I no blame Portable. Because me, I know the kind person Portable be. If I want to assist person like Portable, I go assist am, you no go see me again. You understand? Like, Portable still get respect for Wizkid. Portable still get respect for Olamide till today. But how many times don see Portable and Olamide together? Even though they dey together, you dey see video and cameras? No, they no dey dey there. Videos no dey dey. Camera no dey dey. But the only person, 001, eh? Because people talk say, "Oh, he's free, he's free, he's free, he's free." Now he's free, he's free. That dey bring see finish come. Now the see finish go meet am for place. So. Oh, anyhow you wan put am, to me no be see finish. Because na normal misunderstanding. So see finish no dey. Wetin me I just see there be say you can never change who you are. People dey change o. People dey change. I know say people dey change. Na person make e don enter e blood, na e no dey change. I know the people dey change. But e get something wey go dey in you, wey you yourself know say, man, this thing na follow come, na follow die. So when I say so, you see Davido, if madman come outside today, get opportunity to meet Davido, Davido will sit down with that madman. So he's the kind of person wey be say is free to everybody. Like you now, based on wetin you talk now, the election stuff wey you say is hard to get for mind. Davido mind is the kind of mind wey be say e dey open. That one don be, let that one go. No, that thing, I feel say refresh o, because e no refresh shit. E trigger because I don't know why e go, okay. Why you feel say e go vex for that Zlatan matter? Because Portable no do anything. Why e go vex for that Zlatan be say na him guy call am. But Portable no do anything. Na him close guy call am, and e no go wan fall him close guy hand. Because na him close guy say, "Give that Portable phone." You get my full point? So now, for him to give Portable phone, Portable don know wetin him close guy tell am. So, no, no be by the phone. Why e take am for mind? You know say Portable no do anything for that song, man. You know say Portable, but him guy don tell am now. You know, e get some guy wey be say they go dey with you. No be say na him boss or anything. Just tell them, man, Adam say, man, that guy wey dey with me, free that guy, free that guy, comot there. Because let me say, Davido sometimes no dey realize say this kind of person. So the guys go tell am say, see, because guys dey too dey do like that. Yeah. They'll tell you say just for your best interest. That guy, comot there, comot there, comot there, comot there, comot there. Understand? So now Davido too come react to the advice wey Zlatan give am, which if you are in the shoe of Portable for that hangout, you'll be angry. You call me out. I didn't beg you to call me out. Don't call me out. So when let's go back to Davido. Davido, for Davido hanging out with Portable, I no see anything wrong in it. Only wetin Davido do wey I no gbadun. You for finish wetin you start. The hangout. No, they no quarrel. If I realize say my enemy dey with me, no, I come give am everything, come comot. No, now you know na wetin we dey argue about be that. They are not enemies. Eh? They no be enemy. But for Davido at that moment, he vex and he sound like an enemy. Na wetin Zlatan talk. Na people, na Davido come see am as unloyal person now. If they no be, if Davido no vex for that guy, why he no go continue wetin he start? Him guy say wey him comot there. That's why na Zlatan go tell Davido make Davido comot for something. He tell am something, make he refresh Davido mind. Davido come talk say yes. Davido na small pikin, make Zlatan tell say comot there. Anything wey dey your mind, dey your mind before. E dey mind before. So on a very good day now, you get go be. Maybe you hang out with your one of your guy now, or somebody like Portable, for example. I call a guy, that guy wey you dey with, comot there, comot there. I no wan even explain wetin I say, just comot there, comot there for your own good. You just dey inform of when Davido call on Saturday or wetin be name, say we no follow this guy go where they go. They don't want know. They believe say it's for my own best interest. He give excuse, insecurity. Insecurity. For my own best interest. So he give excuse. Me, I believe the same thing. Me, I believe say for this Davido matter, I no blame Portable and I no blame Davido. I only blame Davido for wetin he start. Okay. Wey no finish. If they ask me say who be the main genesis of this matter, na Zlatan. See, for me, Zlatan no do anything. Zlatan dey do wetin friend suppose do. Look out for a friend. Okay, wetin Portable do wey dem dey look out for? Me, Portable, he don do Davido pass. I tell you now say, no be even that music be wetin I feel say go even hold for mind. They don do other things. So apart from that election, like what? Eh? Apart from that election now, like what? Apart from that election, wetin he don do? He come on live, insult Davido. E be like say you no dey that election time. That's why I say apart from election, apart Na the election. Election matter. Na wetin Na the election matter dey hold strong. Bros now. You no go tell me say me I no wan strong. Election is a game. I see. You no go tell me say me I no wan strong. No. For you, you fit no hold am strong. Me, I hold am strong because you say election is a game. Focus on election. Why insulting Davido? If it Davido, So carry that matter for head. So let me stop now. Portable can insult person and go freely. You don forget. Me and you don talk this thing before. No. You say, na only Portable go insult you. Again now, everybody go talk because they are blind. Now me, that's why I talk say, that's why me talk say I know Portable for who he is. Who Portable be insult one time wey we dey talk? Ma say if that person wan answer am, the person no well. So me, that kind person, I don't feel argue with you. Whether people take you as joke or me, I don't take you as joke. I take you seriously and I move away from you. That is you. So what I'm trying to say is that, what I'm trying to say is that I do not blame Zlatan. Zlatan is a guy. Are you going to blame your guy for looking out for you? The one wey Zlatan to look out, you no look out. Which one be that? Many things wey dey happen for Davido, wey Zlatan to call, give bros, this thing wey dey do, no do am, like they do am, you know. Oh, na because say camera no dey, na because say, okay, if to say Portable no talk now, you for know say Zlatan talk. Zlatan don dey talk since. Portable na parrot. You don dey talk since, then why Davido no react since? Because na Portable. Zlatan don dey talk since, then why Davido no react since? Who react for wetin? But you say Zlatan don dey talk since. He don dey talk. The person make dem do am to na parrot, na him come outside talk. You don dey get am? Possibly, Davido and Zlatan, they are friends. Yes. Wey they do secret, you no dey hear am. Must you hear am? No. But the one wey dem come do am to now, who e be? Na person make him mouth, e tear his back. If you no fuck up, you know, you know. He talk out. That's why you F up now, he go mention your name. That's why you know say F up now. That's why he mention their name. That's why you know now say matter dey happen so. If to say Portable no talk out. If you did that, Portable come talk. If I did that shoe, you go talk. I no go talk. They don't say they break your heart. Because me no be Portable. You go talk. Now you talk say Portable now. Except if na you na Portable you be. You go talk. They say na you na Portable. Now you go shout. We are different. You get the way where people dey show their anger out. See how many people they don do worse than Portable. Oh, okay, na Portable they do worse too. No be Portable they do worse. Okay, why people no dey talk? But you, Davido know say na Portable he sit down with. How can you say me go talk? Because e pain you. How many people they dey read their money go keep quiet? They'll just come out. They go move forward. How many people? They dey very few. Okay. So how many person dey talk like Portable for industry? You should say they dey very few. For industry. How many? Na only talk with Portable business for industry. How many people dey reveal secret for industry? They shout shout. Now that secret be Portable money. Okay, so why you not saying in the industry of 100 person, one person dey talk, you say they dey few. They dey few. Even though na 1 second, even though na one half person, na few they be. I no understand. If you comot one inside 100, eh? No, you say people make dem dey talk, eh? People make dem no dey talk, eh? You say no. People I'm not, when I make that comment, I'm not saying industry. I dey talk generally. No. When I compare you, you see why I will compare you. Say how many people dey talk? Now I say they dey few. Okay, for industry, make Portable dey. How many people dey talk? I'll think and tell you tomorrow. See, anybody that has a friend like Portable, eh? Portable, that person being Portable is not at fault. Because you should know an unloyal human being. You should know a rat when you see a rat. That's why they call the puta. You understand? They call the puta for Mexico cartel. Rat. They know they like rat. Rat is unwanted in anywhere. So if you decide to hang out with a rat, that means you are a rat. Davido for me na rat. Wetin Portable and Davido do wey come? Honestly speaking. Why Davido be rat? Honestly speaking. Wetin make Davido be rat? Because why you hanging out? Now, artists no dey. Make dem don help Portable. Na only you don help Portable. Wait, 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 no. Wait, wait. Artists no dey make dem don help Portable. Na only you don help Portable. Wait, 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 wait. Make you wan carry am put for head. Wait, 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 wait. Now the guy don dey give you see finish now. Wait. Don dey release the advice make you give am o. Don dey say na rape you wan rape am. Bro, you dey take am personal. I take it personal because e dey vex me, the guy. Which of them? Portable no dey vex me. Na Davido dey vex you. Davido dey vex me. Na who Davido be be that? Eh? Davido dey vex me. Oh, now e dey vex you because you hang out with Portable. Eh? E dey vex you because you hang out. No, e dey vex me because say you hang out with person, why you call dey move back? What you talk? I agree. Why you call dey move back? Okay. So now your friend will come tell me you move back for like that kind of person. Why you now angry? Say you dey hang out with that kind of person. Why you call dey fall the person hand at last? You understand? Why you no quickly no even hang out with that person? If you wan send person gift, send person gift. You carry shoe give person, dey video am. No, if you wan give person money, give person money. No be video am. If you watch that anger, watch that video. There are more than three wey dey video them. If you want, you say drop your phone, God damn it. Na be the boss. Abeg, una drop una phone. Na who Davido be? Davido be. See, that's why I say e get some character in me wey I no fit change. E get some See, character okay. in you wey Are you not saying now Agbero character is good? How you wan compare Davido? No be Davido. Na Davido matter. Portable character is good. You favour am now. E good to you, yes or no? E no good to me, but e favour Davido. You go like person like Portable around you, yes or no? Oh, I fit take am, but I'll just be dey careful with am. Yes, sir. But you dey careful with am. You don't like that. It's chicken. Everybody no want am. I no tell you say I no want am. I see you. You see, person like me, nobody man no fit stay with. Na just to study am and give am. That means you are a rat as well. Yes. I be puta. Yeah, puta. Mexico cartel, eh? They go just tie your hand, put you for inside sea, Baba, make you sink. Baba, forget that thing. Yes, we have seen it. Baba, Davido, Rats are not wanted anywhere. Davido. Advice make they give you, Davido give you. Now you don take am say Davido wan rape you. You know, Portable, we all know Portable talk too much. But Na person make talk too much, now you want hand around you. Now you want assist. When you no come assist, you no even reason say this guy give me shoe o. Even though he come vex, make we know, make I forget am. I go talk to Davido one on one. No, you no dey talk say this guy don give me money o. Or loyalty to the highest order. You don remember wetin person do for you. Na the wetin happen now you go deal with. It's unfair. Let us be honest, it's unfair. Does that mean that if you look at, does that mean that Davido too is perfect? Na everything Davido go know? Why Portable no know for him mind say no be everything this guy go know? Make I relax. Make I, you know why? You see, okay. Okay, guys, let's move past that. Thank you very much for watching. It's your boy Ige Adams. Catch you next time. Peace.